Нигә тимәләмисең? Араларда безнең һай ерак түгел, нигә килгәләмисең? Кашың кара, буең зифа, күзең дә кара синең. Кара күзеңә карасам, йөрәгем яна минем. Алма агачының юлы тәрәзәләргә туры. Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Кая барасың? Кая барасың дим? Кер. Кая керим? Каян чыктың? Избадан. Избага кер дим. Нәрсә әйттем? Избага кер дидең. Ник кермисең? Керәсем килми. Ә, хәзер керәсең килер. Җә, Алай булса. Җә, җә, Гөргөри. Нәрсә, сиңа да кирәкме әллә, ә? Бар, бар, атаңның холкын беләсең Бар. бит. Не, Кара син аны. Каралай, ә? Һы. Ә сез яткач, мин барыбер чыгам. Яп тәрәзәңне. Кара син аны, я. Баззак кеше. Карлыганыдай кара ай синең күзләр, берлегәндәй йөзләрең. Шикәрләрдән тәмле, балдан татлы, сөям дигән сүзләрең. Кашың кара, буең зифа, күзең дә кара синең. Кара күзеңә карасам, йөрәгем яна минем. Алма агачының юлы тәрәзәләргә туры. Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Әллә сиңа бирелгәнме бөтен дөньяның нуры? Уй, каралай, Гөргөрей, кәнситтәге сымагая утырабыз. Карале, менә бу киемнәрне бит хәзер кәнситтә генә кияләр. Карале. Соң син әллә үзең дә артистлардан кәмме, ә? Әйе. Соң менә мин дә. Тегерәк күңеле булып китте. Картлык ни шатлык Ни, инде, кара утыр әле. әйдә, утыр, утыр. Картлык ни шатлык. Гөргөрей. Ау. Уринә, иске киемнәрне үтерсәгез дә кимим дип әйтә. Нәрсә? Әллә әбисенең иске күлмәкләрен кияргә җирәнәме? Җирәнүен җирәнми дә инде, ояла. Ничек ояла? Ялан үз йөрергә оялмыйлар, ә? Кара син аларны, ничава өйрәтәм мин аны. Соң, Уринә бит җиткән кыз инде. Сез хатын-кызлар барыгыз да җитлегеп туасыз. Ана үзең дә 18-ең тулмас борын атылып чыктың кияүгә. Яп тәрәзәңне. Үзең жалындың бит. Егетләр жалынган саен кияүгә чыгалармыни инде? Ни, кара әле, Гөргөрей. Уринәне гомер буе шулай саклап утырырбыз микән? Кирәк булса саклап та утырырбыз, саклап утырырбыз. Эй, булмый бит инде искеләрчә яшәп, хәзер бит яшьләр үзләренчә яшиләр. Юк инде, менә монысы минемчә яшәп карасын. Ана, ике кызың да үзләренчә яшәп нәрсә булды. Хәзер икесе дә атасыз бала үстерәләр. Ничек инде аларның аталары бар ич? Соң читтә яшәгән ата атамыни инде ул? Юк, монысын үземчә җоласына зуры китереп бирәм, бетте китте кияүгә, мәңге бергә яшәрлек иттереп, мәңге аерышмаслык иттереп. Ә мин син тапкан кияүгә чыкмыйм, әти. Чыгарсың, яп тәрәзәңне. Бу Җә, суктырам мин кызма сине инде. бу кызыңны. Кызма инде, Гөргөри, ул бит сине жюри генә үрти, ата казны үртәгән кебек. Ничек жюри генә үрти? Мин аңа кем, ә? Күрсәтермен ата каз. Кара син аны. Яра инде, яра, кызма, утыр. Ата каз. Берәр йөрөгән егете бармы соң, а? Нишләп булмасын инде, кыз матур булгач. Бар инде ул. Кайсын үзе яратадыр, белмим. Көтүләре белән йөриләр әле. Көтүләре белән? Ә көтүдә кемнәр бар? Берсе Жаһрап. Тупый малаем. Әйе. Бу нәрсә малайны хәзер, ә? Тупый үзе синең артыңнан чапты. Хәзер кызы. Малай кызың артыннанмы? Син аны миңа әйтмә инде, аны үзенә әйт. Әйтермен кирәксә, йөрмәсен син шалапутлар белән. Кара, син аны. Я, көтүдә тагын кемнәр бар? Ана берсе. Анысы кем инде тагын? Иван Микушы. Ул да көтүдәме? Ул да үрин артыннан йөриме? Йөри инде, кыз матур булгач. Җегет бит. Җегет булгач йөри инде. Эй, җегет! Нишләп анда агач астына гына касып, пошып торасың әле, а? Кил әле монда, кил. Җә, нишләп йөрисең? Ишетмисеңме әллә? Ишетәм, Григорий. Син ишеткәч әйт, минем җаныма килдеңме? Юк, Григорий. Яхшы алай булгач. Кәтернән кырына килдеңме? Юк, Григорий. Алай булгач, Урина кырына килдең инде. Син, Микуш, алай булса, безнең ызба тирәсендә бактыңны әрәм итеп йөрмә, ярыймы? Бүген Урина чыкмый урамга. Ни, Григорий? Мин чыгармыйм. Ни, Григорий? Чыгарасым килми. Ни, Григорий? Мин Ник, Мик дигән җегетләр белән, бозау шикелле йөргән җегетләр белән йөреттерәсем килми Уринамны. Бар, бар, бактыңны әрәм итеп йөрмә безнең ызба тирәсендә. Кайт өеңә, бар. Җегет, туктале, мин барын әйтеп бетмәдем әле, кара. Син Уринаны яратасыңмы? Әйе, Григорий. Яхшы. Чынлап яратасыңмы? Я, әйт оялма. Чынлап, Григорий. Чынлап яраткач, нишләргә уйлыйсың инде хәзер, ә? Ничек инде нишләргә, Григорий? Ничек инде нишләргә? Ана, мин нишләргә? Бик яраткач, тоттым да кәтердек тә өйләндем. Анысын уйлаган юк әле, Григорий. Эй, эй, Микуш, аның өчен кем уйлый инде? Әниеңме? Үзем дә уйлыйм да ул, Григорий. Яхшы, Микуш, алай булса, яхшы. Бар, уйлагач килерсең, ярыймы, Микуш? Бар, уйлагач килерсең. Хуш, Микуш, хуш. Бар. Мин уйладым, Григорий. Нәрсә уйладың? Мин Урина артыннан аңа өйләнер өчен йөрим. Өйләнергә вакыт дип әни дә әйтә инде хәзер. Яхшы, алай булгач, Микуш, яхшы. Син алай булса, әниеңә әйт инде. Уринәне аласың килсә, мин белеп кал, мин Уринәне әүвәлгеләрчә җоласына туры китереп бирәм кияүгә. Ә ничек буласың ул әүвәлгечә йола, Григорий? Эй, Микуш, син үзең белмәсәң, әниеңнән сораш. Синең әниең бит бик күпне белә. Ярар, Григорий. Ярый, хуш, Ярар. Микуш, хуш, хуш. Кара әле, Гәргәрәй, җылан туры китереп, шушы Микушка Уринәне бирәм дисеңме, ә? Бирәм, ике дә уйлап тормыйм, бирәм. Эй, бигрәк буламык инде шушы Микуш, ә? Әнисенә әз генә дә ошамаган, ә? Бигрәк буламык, Григорий. Ана, башка кияүләрең бик шәп инде. Ташладылар да киттеләр кызларын. Хәзер монысын үземчә, әүвәлгеләрчә җоласына туры китереп бирәм кияүгә. Мәңге бергә яшәргә китереп, бетте китте. Всё. Кара әле, Григорий, җола да җола дисең, шул җоланы үзең беләсеңме соң? Ә? Нәрсә, син әле бөтен кешеләр үзең кебек надан дип саныйсыңмы? Надан булсам да яшисең бит әле үзең минем белән. Шуңа күрә яшим дә инде. Күпне белсәң, бер көндә тотмаган булыр идем әле. Кем тавыш уларда, кем җырый? Мәтүш бәшкәсе түгелме соң? Ул да көтүдәме, ул да үрнәрдә җөрими? Ул да көтүдә, ул да көтә. Килә Матур. бит, әйдә, Ай, әйдә. ай, ай, каш, монда килә. Монда килә, каш. Кушамын, җырларым. Йоҡлаған ахыры. Булманы. Бәшке. Гөргөрөйҙәй, сәнме Гөргөрөйҙәй? Сине күргәс арыу ғына ине әле бына. Дәрсе нисек булыр? Йә, нишләп йөрөйһөң беҙҙең избә тирәһендә? Йә, әйт, әйт, оялма. Дәшмәсәң дә беләм инде. Ярар, яҡшы. Үренә янына килдең инде. Йә, йә, әйт, оялма. Йә, Бәшке. Әйе. Үринәне бик яратасыңмы? Хәҙер саҡырабыҙ Үринәне. Хәҙер, хәҙер саҡырабыҙ. Үринә! Үринә тим! Эй, йоҡлаған ахырысы. Бөгөн кис сығармаған инем. Үпкәләп йоҡлағандыр. Ник сығармаған тип ник сорамайһың? Әйтермен, Бәшке. Син тик шуны бел. Син Үринәне яратасыңмы? Әллә былай ғынамы? Я былай ғына яратып буламы ни аны, Гөргөрөйҙәй? Молодец, ҡыҙ һинеке. Ә мин аңарға кейәүгә сыҡмайым. Йоҡламаған икән. Хәҙер Үринә, Үринә тим. Сыҡмайым. Сыҡ әле, сыҡ. Сыҡмайым. Хабарланма, Бәшке. Сығарам мин аны. Син яҡшы егет. Ат кебек эшләйһең. Мин эшләгән егеттәрҙе яратам. Аны сығарабыҙ беҙ. Кәтернә! Кәтернә! Ҡая минең сыбыҡ? Кәрәкмәй, Гөргөрөйҙәй. Нәрсә кәрәкмәй? Үринә кәрәкме ни? Юҡ, аны әйтмәйем. Мин үҙем. Нәрсә үҙең? Үҙең бит йырлап ҡараның, сыҡманы. Бар, алып сыҡ хәҙер үк. Хәҙер, Бар, хәҙер, хәҙер үк алып сыҡ. Хәҙер алып сығам. Син баш хафаланма. Син это, теге эш аты бит инде ул. Син эш аты. Яратам мин эшләгән кешеләрне. Тик син шуны бел. Син бик үҙебеҙсә матур итеп йырлайһың әлеге йырларны. Мин һәр ваҡыт үҙебеҙсә йырлайым. Эй, молодец, Бәшке, молодец. Әйҙә, балам, Ат. атаңдың ҡоҡон беләсеңме? Менә шуңа күрә яратам да инде мин сине. Әйҙә. Ҡыҙым, ҡыҙым, кил әле, ултыр әле бында. Кил, ултыр, ултыр, ултыр. Я, Бәшке, Бәшке. Я, кил, ултыр, ултыр. Бына шушында ғына килә ултырығыҙ, матурлап ҡына аңлашығыҙ. Бер ҡая ҙа сығып китмәгеҙ. Ишетсәгеҙ ҡолағыҙ. Шушында ғына ултырығыҙ. Ваҡыты еткәс, тарар. Әйҙә, Әйҙә, Кәтер, әйҙә, әйҙә, Гөлгөрөй, керәйек, әйҙә. Сөйләшһендәр, йәшләр, Сөйләшһендәр, рәхәтләнеп, сөйләшһендәр, әйе, сөйләшһендәр. йәшәһендәр. Гөргөрөйҙәйгә нәрсә булған ул? Белмәҙеңме ни? Сиҙмәҙеңме ни? Мине һиңә кейәүгә бирә. Син Үринә, ниңә минән көләсең? Көлмәйем мин һинән, көлмәйем. Син нигә минең арттан йөрөйһөң, ә? Яратмыйм мин һине, яратмыйм. Йырлаһаң да яратмыйм. Бына йырлағаныңды әти ярата. Бына уңа өйлән. Ә мин һине яратмыйм. Мине кис сығармай, урамға сығармай. Син килгәс сығарҙы. Ә мин һиңә кейәүгә барыбер сыҡмайым. Мин бит әле һиңә миңә кейәүгә сыҡ тигәнем юҡ. Улай булғас ни килдең һуң? Яратҡанға. Башҡа һүҙ беләсеңме һин, юҡмы? Беләм. Белгәс әйтсең. Әйтәм. Әйт, әйт, башҡа һүҙ. Әйт. Мин һине яратам, Үринә. Ой, булғас, булғас, йырлап та күрһәт инде әйҙә, булсын. Я, йырлап та күрһәтәм. Йырла. Ҡырыҡ ҡазалары теҙелеп оса, ҡыйҙашы су буйларынан. Әллә ғашиҡ булды мине дә, сыҡмайһың уйларымнан. Әллә ғашиҡ булды мине дә, сыҡмайһың уйларымнан. Йырлауын матур йырлайһың да ул син, Бәшке. Тик беләсеңме, әллә нисек иске иске җырларың. Җыр искермәй ул, Үринә. Син мине өйрәтмә. Ярымы? Ә син Җараптан куркасыңмы? Ә ник мин аңардан куркыйм? Ә ул синнән көчлерәк. Булса соң. Ә ул да мине җарата. Җаратса соң. Ә ул сиңа әйтсә, Үринә җанына килеп йөремә дисә. Дисә соң. Ә син ни әйтерсең? Ә син ни әйтерсең? Ә минме? Ә мин бәшке. Мин былай диям. Үринә! Үринә, борыл хәзер үк! Борыл! Кәтернә! Кәтернә! Нәрсә булды, Гөргөри? Ана, кызың чыгып чапты. Бар, артыннан. Бар. Әгәр дә кайтмый икән, икегез дә кайтмагыз. Икәү әнкәле кызны гүләтеп йөрерсез. Бар. Гөргөридәй. Син тик тор. Бар, мә чыбыкны. Йөгер. Бар, йөгер. Гөргөри. Бар. Алып кайт хәзер үк. Кызы артыннан. Ора. Их, син җегетме юкмы, ә? Кызлар белән шулай сөйләшәләрмени? Яшьләр сүзен тыңлап торып килешми инде Гөргөридәй. Соң тыңлап торырлык берәр җүнле сүзегез булдымы соң әле, ә? Үзең жаратам дисең, үзең миңа кияүгә чык димисең. Ничек инде? Син жаратасың икән, миңа кияүгә чык диген, жаратмыйсың икән, йөрмә. Аңладыңмы? Аңладым. Тукта әле бәшке. Аңламагансың икән, мин барын да әйтеп бетермәдем. Син Үринәне жаратам дисең. Тик бел шуны, мин Үринәне аласың килсә, белеп кал. Мин Үринәне әүвәлгеләрчә җоласына туры китереп бирәм кияүгә. Беләсеңме әүвәлге җолаларны? Хәзер кем белә инде аны Гөргөридәй? Соң үзебезнең элекке җырларны беләсең бит. Аның бит анысын җырлап торалар. Молодец! Менә шуңа күрә яратам да инде мин сине. Тик шуны бел, әүвәлге җоласы белән. Менә үзем өйрәтер идем дә белмәсәң, бик килешми бит инде. Ник дисәң дә, мин атай кеше. Берәр кашыктан сорашып карале син әй. Кара Гөргөридәй, ауда кити беләм икән. Кит. Комы коелып беткән бит инде хәзер. Бәшке. Син әй, палый карчыкны күреп карале. Ул белергә тиеш бит әй. Артыңнан йөртәсең. Ул белергә тиеш. Тиз генә. Бар, кертеп биклә. Бар. Кертеп биклә, кырыңнан да җибәрмә. Гөргөридәй, әүвәлгеләр шулай кызларын бикләп тотканнармыни? Син бәшке мине тикшермә. Син ана мин әйткәннәрне эшлә. Ярый, ярый Гөргөридәй. Эшләрбез. Ярый, хуш, хуш бәшке кияү, хуш, хуш бәшке кияү. Гөргөри. Кара, оятка калдырасың бит, ә? Бозау җитәкләп йөргән кебек, кыз җитәкләп йөри инде урам буе. Кыз җитәкләп йөрисең килмәсә, тапмыйлар аны шул кыз. Ана, ничә кыз табып, бер җегет тә юк. Мин аны җилдән таптыммыни? Үзең кайда булдың ату? Я, күп бытырдап торма, бар. Ана үрнә янына кер. Кырыңа чыгарма. Кермим, әйдә үзең дә кер. Бар, кер әйтте бит. Кермим. Эй, Гөргөри, бигрәк җавызландың әле син. Аерым йоклый башладың. Мына Үринәне кияүгә бирербез дә кәтерне. Куеныңнан да чыкмам. Гөргөри, шулай әйтәсең икән, ә? Шулай әйтәрмен. Шулай әйтәрмен, кәтерне, шулай әйтәрмен, шулай әйтәрмен. Яра, керәм атып. Бар, бар, кәтерне, бар, бар, бар. Кара әле, Гөргөри, шулай әйтәсең икән. Бар, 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 кер, бар. Яра, Шулай әйтәрмен, шулай керәм, әйтәрмен. керәм атып. Бар, кер, бар. Яртында бер каен, шул каенга синеп җылыйм. Сине сагынган саен мин җырлыйм, мин җырлыйм. Сине сагынган саен. Привет, Анук. Мин җырлыйм, мин җырлыйм. Син мине ишетмәдеңме әллә? Сине сагынган Нишлисең син, ә? Ишетмисеңмени? Җырлыйм ич. Җырлаганыңны ишетәм. Син нигә мине күрмисең? Мына бит күрдем ич. Күргәч нигә исәнләшмисең? Исәнләшәсем килми. Нигә килми? Ана, Уринәң белән исәнләш. Син бит аның янына чаба-чаба барасың. Көнләшәсең әллә? Бик исем китте. Өйләнә дип тә әйтәләр әле. Дөресме? Дөрес булса нәрсә? Өйлән, өйлән, өйләнеп кара. Гөргөри дә сиңа аны барыбер бирмәячәк Уринәсен. Кемгә бирә? Синнән әйбәтрәккә. Кем инде ул миннән әйбәтрәк? Койрыклы җен! Әйдә китеп су буена йөрмә монда. Бармыйм. Ник бармыйсың? Куркам. Кемнән куркасың? Синнән. Бәй, мин шундый куркынычмыни? Юк. Ә ник бармыйсың? Миңа бит өйләнергә кирәк. Болай йөреп туйдым инде. Ә ник миңа өйләнмисең? Сиңа өйләнергә ярамый шул миңа. Ник? Без икебез дә бер төсле. Мин Уринәгә өйләнәм, синең белән йөрермен. Уринә ул көндәлеккә, ә син кешелеккә. Нәрсә? Нәрсә икәнен әйдә әле тегендә әйтәм. Әйдә. Ярар, бер тапкыр гына үптерәм дә башка үптермим. Тукта, кая чаптың? Эх, Анук. Әллә шушы Әнүккә генә өйләнәсе инде. Уринәсе чибәр шул, каһәрең. А, Григорийдәй. Привет, Григорийдәй. Арымы чакырап, арымы. Уринә кайда, Григорийдәй? Өйдәдер. Нигә чыкмый? Чыгасы килмидер. Бар әле чакырып чыгар әле. Минме? Соң сиңа әйткәч синдер инде. Монда бүтән кеше юк, Григорийдәй. Оялмыйсыңмы? Юк. Шулай инде. Сезнең бөтен нәселегез белән оятсыз халык. Шалапутлар. Син безнең нәселгә кагылма, Григорийдәй. Ә кагылсам нишләрсең? Кызыңны алсам, киявең булам бит. Әле кызны алырга кирәк бит. Кызымны бирсәм, киявең булырсың да бит. Хәзер кызны әтисеннән сорап тормыйлар. Бар чакыр инде, китәм бит. Ә, хуш чакырап, хуш. Хуш. Сау бул. Уринә! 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 Чыгармыйсызмыни Уринәне минем җанга, Григорийдәй? Юк, чакырап, юк. Кемгә чыгарасыз? Кемнәр әүвәлгеләрчә җыласына туры китереп өйләнә Уринәгә, шуларга. Ничек була инде әүвәлгеләр җыласы? Белмәсәң берәрсенә сораш. Син беләсеңме? Чамалыйм. Өйрәт. Ничек инде өйрәт? Кыз да миннән, өйрәтү дә миннән. Шалиш, брат. Бигрәк җиңелсең икәнсең, Григорийдәй. Син мине куркытма, Җаграт. Куркытма. Ана атаң да минем белән булашып калаган иде дә, оттырды. Ничек оттырды? Кәтернәттән минеке булды. Кәтернәттәй синеке? Ә, димәк, синең безгә бурычың бар. Түлә давай, бар алып чык Уринәне. Бар алып чык. Юк, алып чыкмыйм. Алып чыкмасаң үзем алып чыгам. Юк, алып чыкмыйсың. Алып чыгам. Алып чыкмыйсың. Керәм дә алып чыгам, хәзер керәм дә алып чыгам. Алып чыгам. Ялгыз үземә китәрем тәрәзәләрне. Чык, Җаграт, чык дим. Григорий! Григорий! Чык дим. Григорий, дурака ни бар? Григорий! Чык. Григорий! Күтәр кулларыңны. Григорий! Атла, атам! Ташла мылтыгны, Григорий! Атла, атам! Дурака ни бар? Григорий! Атла, атам! Ат, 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 ат. Җүләрләнгән! Кара әле, кара. Атып җык шуны, атып җык. Атып кына җибәрмәсә ярар ия. Кара әле. Нәрсә көләсең син, ә? Соң җаграп дер-дер калтырый. Җүләр баш. Ни мин, ни гаебем бар? Соң ничә җегет белән сөйләшеп йөрисең, бөтенесенә дә хихылдашып сөйләшәсең. Мин Ә? йөрмим ич, алар үзләре йөри. Син кара, атаңның хакын беләсең. Берсен генә хәтлем холоҡсоҙ кешене сайлап алдың ул? Холоҡсоҙ буламы инде? Уның бит йөрәге ҙур, балаҡайым, кит. Атаңны беләһең килһә, ул бит иң беренсе егете ауылда. Эй, аның йәшаҡлары, балаҡайым. Эй, беҙҙең йәшаҡлар. Әкренә кирәк, ипләп кирәк, ишетергә сандуғас сайрауларын. Эй, әллә ҡайтып килә. Ой, атты. Әни, әни, атты. Әле нәрсә булды? Ой. Ух, үтерҙе микән? Ой. Нишләне икән? Әти. Гөргөрей, нишләдең улай һин? Гөргөрей, син әйтәм бит. Аттым! Тегене. Гөргөрей, кемде аттың? Ағасҡа ҡуна ала ҡарғаны. Ҡара һин аны. Бөтөн тауыҡ себейҙәрен атып сүпләп бөттө бит һиңә, ҡара. Ҡара һин аны. Атылып кереп барған була бит. Әйе, шулай Атылып икән. кереп барған була. Керәһең менә, мә. Шулай Мә, икән була, кермәй шулай. менә. Әйҙәгеҙ, Ҡара әле. керегеҙ, бикләгеҙ ишектәрҙе. Әйҙә. Сүндерегеҙ утларны. Керегеҙ, бикләгеҙ ишектәрҙе. Әйҙә, керегеҙ, әйҙә, керегеҙ. Балаҡайым, ҡотҡарҙың. Үзең әйттең ич, ҡыҙҙы яусылап алырға кәрәк тигән. Яусылап алырға кәрәк, ҡыҙҙы яусылап алырға кәрәк, яусыламайса булмай. Әйҙә инде, әйҙә. Ебәр, үҙем дә шулай беләм мин. Ай килдек беҙ, килдек беҙ, иленләрҙе кисеп килдек беҙ. Палый әбей. Килдек беҙ, иленләрҙе. Палый әбей, аныһын ана Гөргөрейҙәгеләрҙең өйҙәренә кергән йырларсын ярамай. Әйҙә инде, атла инде. Ҡая бараһың һин мине? Һин әйттем ич инде. Яусыларға. Эшкә китәсең бар, әйҙә инде атла инде. Туҡта әле, нәрсән итәсең бар тиһең? Ә биткә генә ҡайттым, эшкә китәсең бар. Әйҙә инде тиҙерәк. Нәрсә алып ҡайттым тиһең? Атла инде тиҙерәк, ә? Ҡая алып бараһың һин мине? Әйттем ич инде, Уринаны яусыларға барасың. Оноттом. Һин әйҙә инде. Кем ул Урина? Гөргөрейҙәй ҡыҙы. Уныһы кем тағын? Әйттем ич, Родионов. Эй, һин миңә фамилияһы менән һөйләмә. Атаһының исеме нисек? Атаһының исеме, атаһының исеме. Нисек һуң әле? Ә, Микипар. Эй, балаҡайым. Микипар Гөргөрейҙең ҡыҙын яусыларға бараммы ни? Әйе, әйе, әйҙә инде, әйҙә инде, атла инде. Кемгә яусылайһың уларны? Әйттем ич, миңә, миңә тип. Ә һин кем әле ул? Бәшке, сабыҡ матусының бәшкесе. Һин Микипар Гөргөрейҙең ҡыҙы Уринаны сабыҡ матусының бәшкесенә яусыларға барасың. Аңланыңмы инде хәҙер? Онотмаҫһыңмы, Палый әбей? Юҡ, юҡ, онотмам. Онотмам, балаҡайым, онотмам. Ә, ни, Палый әбей, улайһа мин киттем, яраймы? Ярай, балаҡайым, ярай. Ә, ни, Палый әбей, онотмаҫһыңмы? Өйрәтмә мине, мин барыбер яҡшы беләм. Ярай, ярай, ярай. Эй, балаҡайым, исемең кем булды әле һинең? Уф. Бәшке мин, бәшке, бәшке. Сабыҡ матусының бәшкесе. Ҡысҡырма, ниңә ҡысҡыраһың, мин барыбер яҡшы ишетәм. Ярай, балам, ярай. Кис килеп, утыныңды кисеп китергә онотма. Шулай. Донъялар үҙгәрә, мин әйтәм, донъялар үҙгәрә. 20 йыллап сыҡҡан булған шул, 20 йыллап. Мин әйтәм, әйтәм, Гөргөри, яңа ызбалар салып утырткан. Шулай инде, шулай. Бәй, нигә килдем әле мин монда? Әй, онытып та беттем ахрысы инде. Нәрсәдән башлыйлар дисең? Нәрсәдән башлыйлар дисең? Болай итеп карыйбыз. Җиңги, җиңги, җиң җылан. Кит астына чык җылан. Чыгар булсаң чак җылан. Чыгар булсаң чак җылан, башыңны чабармын. Койрыгыңны кыярмын. Калган онытып та беткәнмен. Җә, бераз утырып ял итеп алыйк. Арыттырган картайтты. Кем бар монда? Җыллап чыккан булмады бит. 20 җыллап. Палый түти, синме соң? Нәрсә дисең? Синме дим? Син синме? Мин шул, син синме ул? Әйе, мин. Кәтемне, Гөргөри катыны. Әй, мин әйтәм, Кочаклашып әле, озакка бирле күргәнебез юк бит, әйе, күрешкәнебез юк. Сезгә дип килеп чыктым. Ә, шулаймыни, әйдә кереп сөйләшик. Юк, Кәтернә, менә шушында сүзне башлыйбыз. Калганын ызбагызга кереп сөйләп тә. Менә шушында син утыр да. Йә, сөйлә. Кара сыерларның да ай мөгезләрен кайрыклардай алырга килдек без. Әнкәйләренең дә бер газизен кайрыклардай алырга килдек без. Элекке җолаларны синнән башка белүче юк диделәр. Мин дә шулай дим, элекке җолаларны миннән башка белүче калмаган. Кәтернә, мин сезгә ялчы булып килдем. Әй, шулаймыни, Палый түти. Кемнән икәнен өегезгә кергәч әйтермен. Әйдә, керик, әйдә керик. Әйдә, кернәп керик, әйдә. Кемнән ялчы булып килгәнемне өегезгә Әй, кергәч сөйләшербез, самавыр куеп чәйләшербез. Әйдә, әйдә. Әйдә. Эй, вакыт үтте шул. Эх, озын да икән бу авылның урамнары, ә. Чак килеп җиттем, әй. Әүдәки әби! Әйдә килеп җиттек, әйдә. Килеп тә утыр. җиттек менә. Әйдә, әйдә, утыр. Әйдә, утыр. Ходаем. Әйдә. Эй, рәкәт тә булып калды. Эй. Әллә тагын мин әйтәм, урам әйләндереп алып кайтасыңмы, улым, дим. Эх, Күптән күтәреп йөргәннәре юк иде. Әүдәки әби, син мин әйткәннәрне, үзең белгәннәрне эшлә. Мин сиңа машина алып бирәм, белдеңме? Юк, Машина. юк, миңа машина кирәкми. Ишетмәдеңмени? Ана әлүнкәләрнең машиналарын урлап качканнар ди. Әй. Миңа шул кәҗәмә бер арба печән булса, шул җиткән. Булдырабыз аны, Әүдәки әби. Мин сиңа сыер алып бирәм, белдеңме, Әүдәки әби? Сыер. Әүвәлгеләр җоласы диелде, ә, Гөргөри. Шулай ди шул. Әй. Әүвәлгеләр җоласын миннән дә яхшырак белгән кеше юк инде ул. Юк. Элек әле аның җыры да була торган иде. Эх, мин әйтәм, безнең яшь чаклар. Әүдәки әби, син әллә кайдагыларны сөйләп, әллә кайдагыларны җырлап утырма. Кергәч менә баларга сөйләрсең. Син миңа Үринәне алып бир, Әүдәки әби, белдеңме? Үринә. Туктале, мин әйтәм, кай арада үсеп җитәсез сез, ә? Мин әле синең, беләсең килсә, бабаңның бабаен кәтерлим. Башсыз да кеше иде. Син дә башсызмы? Син мине тикшереп утырма, Әүдәки әби. Ничек тикшермә? Мин кемгә кыз яучылаганын белергә тиешмен. Әйбәт җегет мин, авылда бер дигән. Менә бабаңның бабае да шулай дия торган иде. Эй, башсыз да кеше иде. Кем әле сезнең кушаматыгыз? Кушаматыгыз, кушаматыбыз юк безнең. Кушаматсыз керәшен булмый. Жобалак әле сезнең кушаматыгыз? Кушамат түгел жабалак. Нәрсә соң? Фамилия. Керәшендә жабалак дигән фамилия юк. Ябалаков Евграф Трофимович мин. Паспортында шулай язылган. Керәшен исемнәрен бозып утырма, торма. Син тупый малай жаграп, белдеңме? Сайгун ябалак дип тә йөртәләр дә ул. Ансы тагы нәрсә сайгун дигәнең? Анысын үзем дә белеп бетмим. Эй, яшьләр, яшьләр. Исемеңне, фамилияңне онытсаң да, кушаматыңны онытырга ярамый. Эй, мына мин кәтерлим. Безнең кушаматыбыз Кәҗә. Кәҗә. Әйе, каяндыр әтиемнең әтисенең әтисе мамыклы кәҗә алып кайтып килә икән, мамыклы кәҗә. Сөтле сыердан да сөйләнеп йөри икән, әйләнеп шуннан. Өйләренә үк кертеп куйыйммы? Өйләренә. Ә, тукта әле. Кергәндә нишләр иде әле соң, а? Соң анысы нигә кирәк инде? Карап торалармыни? Ә, шулаймыни? Җылананы карап торган өчен эшлиләр дип уйлыйсыңмыни, ә? Җылананы карап торган өчен генә эшләмиләр. Әйтеп торам бит, башсыз сезнең нәселегез, башсыз дип. Сия кыз дим дә үдә гөнаһ. Итеп куй мине өемә. Әүдәки әби, алай итмә инде, тыңла инде. Әле бит кәҗәңә печән чабасы да бар бит әле. Эй, бер кәҗәлек кенә печән табырмын. Әүдәки әби, алай итмә инде, тыңла инде. Ой. Ярый. Тик смотри. Оятка калдырсаң, жабалак дип тормам үзеңне. Договорились. Әйдә, әйдә. Ай. Әйдә, Әүдәки. Ай, Алла. Әйдә. Әйдә. Ярый. Ә, тукта әле. Тукта әле. Сезнең нәселегез эшләргә яратмый. Син дә шундыймы? Ә? Семьяңны ничек карасың? Ә? Хатыны җилкәсендә ятырсыңмы? Әүдәки әби, мин балыкчылар бригадасы төзим. Миллион сумлык балык тотачакбыз. Белдеңме, Әүдәки әби? Ә, менә тоткач яучыларыбыз төшер. Әүдәки әби, алай итмә инде, тыңла инде, Әүдәки әби. Әүдәки әби. Ярый, әйдә. Әйдә, әйдә. Тик смотри, үзеңне жавалак дип тормам. Син нәрсә көпә-көндез миңа җабышып йөрисең, ә? Уринә. Уринә инде, җә, Уринә. Уринә, мин Сиңа әти нәрсә диде? Йөрмә безнең изба җанында. Уринә. Кит моннан. Уринә. Ой, йә инде. Уф. Шуннан. Уринә, мин Мин сине барыбер йөрмимен. Ник, Уринә? Чөнки юаш җегетләрне яратмыйм, беләсеңме син шуны? Белмим, Уринә. Ну, белмәсәң белдерәм мин сиңа, сапняк. Бар тай моннан. Бар тай моннан. Җибәр. Уринә, мин Нәрсә җитмәдеме ни әле? Кит, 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 Микуш, кит. Җибәр диләр сиңа. Нәрсә? Көчең белән мактанасың. Шушы Микушны яратасың. Ә син нәрсә? Көчең белән мактанасыңмы? Синең үзеңнән көчлерәк кеше үзеңне кыйнап кушласа? Көче булмагач кызлар янында йөрмәсен. Үзең әтидән зе дә курыктың бит ә. Курыкмадым, мин синең өчен генә. Бүтән берәү булса, җиңәем мин аны. Ой, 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 мактанчык. Син нишләп йөрисең әле эш вакытында? Ә син белмим нишләп йөргәнне? Ә ни елмаясың әле син болай итеп? Ә син белмим ни елмайганны? Кирәк иде. Мин әбиткә генә кайттым, эш кешесемен. Ашыгам. Ашыкма. Ни болай елмаясың әле син? Әллә ничек итеп? Нигә елмайганны? Ана избагызга кергәч күрерсең. Әле тилергәнсең инде. Тилеме акыллымы? Минем кулга эләгәсең, кызыкай. Ала карга дигән ай асыл кош. Тәүбә иттеңме әллә очмаска? Тәүбә итсәң дә син мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Тәүбә итсәң дә син мин итмәдем, чибәр-чибәр кызлар кочмаска. Алла карга дигән ай асыл кош, Васимеңгә кунып сайрадың. Син сайрамасаң да мин сайрадым, чибәр-чибәр кызлар сайладым. Син сайрамасаң да мин сайрадым, чибәр-чибәр кызлар сайладым. Ә, бәшке синнән арурак җырлый. Ә, Гөргөридәй. Привет, Гөргөридәй. Саумы, Загырап? Ә мин бит син үтәгәннәрне эшләдем, Гөргөридәй. Нәрсәләрне эшләдең инде? Әүдәки әби өеңдә утыра. Нишли ул анда? Үзең әйттең бит, әүвәлгеләр йоласы белән дип. Шуннан ни? Әүвәл Әүдәки әбидән дә әүвәлгерәк кеше юк безнең авылда. Ул син белмәгәннәрне дә белә. Шуннан ни? Шуннан шул алдыңда киявең басып тора. Кияү. Ни анда, кияү. Ворошиловский стрелок. Киявең басып тора, киявең. Син мындамыни әле ул Сайгын Җабалак? Син нәрсә минем Микушыма бәйләнәсең, ә? Күзеңне төртеп тишәм бит. Нәрсә син, ә? А? Син нәрсә минем Микушыма бәйләнәсең, ә? Бар әле китәр моннан бар. Китәрмен мин сиңа, Сайгын Җабалак. Бар аны кайтып, иреңә бәйлән. Ул синнән гомер буе куркып яши. Син миннән курыкмыйсыңмы? Шуңа минем Микушымны кыйныйсыңмы? Ә син менә, менә, менә аны күрәсеңме соң? Кит диләсең, а? Син шулай әле ул? Ә? Ә? Нәрсәкәй? Ә? Җитмәде әллә? Тагын бер кирәкме әллә? Ә? Кара әле. Нәрсә эшләр монда? Кара әле. Эй, син егетме юкмы, а? Безнең ызба тирәсендә хатын-кыз белән сугылып жатасың, оятсыз. Мин түгел, ул Гөргөри дә, ул бит үзе башлады. Алдымы? Ничек үзе? Гөргөри, матур гына әйттереп сезгә килә. Дим, шушы урында җавалап тотып аласыз тора. Исәнме, мин әйтәм, җавалап куям. Нишләп торасың монда? Ә ул үтерәм мин синең Микушыңны. Мин әйтәм, алай жарамый дип. Ә ул миңа Гөргөри сүгенде. Сүгенмәдем. Алдашма! Гөр, Җаһрап, үзең Үринәгә яучы җибәргәнсең, үзең безнең ызба тирәсендә сүгенеп ятасың. Сүгенмәдем, Кәтернәти, сүгенмәдем. Ул бит үзе башлады. Җылап җибәр, җылап. Сүгенмәдем мин, Гөргөри дә сүгенмәдем. Бар Ул бит үзе китсен. башлады. Ише мине тибеп чыкты. Эй, Җабалак, Гөрпидә типкәнгә егылдыңмы? Ул бит тибә белеп типте. Точкага типте бит ул. Елап җибәр вакытка, елап. Киттеме сиңа юкмы? Җитте. Бар җаңгырап кит, яхшы чакта. Алып чыгам мылтыкны. Атам хәзер. Китәм Гөргөри дә, китәм. Бар. Тик белеп торыгыз. Кәтернә апа, Кәтернә әтә, син дә белеп тор. Үрнә, син дә белеп тор. Әйтеп китәм. Син барыбер минеке булачаксың, барыбер. Эй, Җабалак, Җабалак. Җилкенгән була. Җә инде исәнләшик. Исәнме, Гөргөри? Михаил Гарпина. Исәнме, Кәтернә? Исәнме, исәнме, Гөрпинә. Саумы, кызым, Үринәү? Ә Палый монда нишләп йөри? Саумы, Палый? Түй! Нәрсә дисең? Исәнме дим. Син кем әле ул? Эй, саңгырау карга. Чәчләремне биштән үрер идем, чәчен биштән үргән димәсләр. Ай, сезләрнең өчен үлер идем, сезнең өчен үлгән димәсләр. Син бер генә дә дөрес җырламыйсың, Гөрпинә. Син бит җырлап шигырь сөйлисең. Бу болай түгел, бу элеккедән калган җыла. Кара сыерларның да ай мөгезләрен кайрыклардай алырга килдек без. Әнкәйләрнең дә бер газизен айрыклардай алырга килдек без. Әүвәлгедән шушылай җырланган ул, әүвәлгедән шулай. Син Палити онытып бетергәнсең. Безнең халыкта аны алай җырламыйлар. Шулай җырланган ул. Сез икегез дә дөрес җырламыйсыз. Әстәгъфирулла, тәүбә, тәүбә, тәүбә. Әүдә китте, син йөри алмый дигәннәр иде ич инде. Менә торгыздылар. Сез икегез дә дөрес җырламыйсыз. Менә болай җырлана бу җыр. Ходайның рәхмәте булсын, бу өйләр нур белән тулсын. Эй, Ходай Тәгаләкәем, соң син бит дога укыйсың, Белән әүдәкәй. тулсын. Өйнең хуҗаларына бәхет юллары ачылсын. Менә шулай җырлана бу җыр. Соң син бит әүдәки дога укыйсың, дога укыйсың бит син. Тик тор, Палый. Мин кияүгә чыкканда бит, син әле тулмаганда идең. Менә синекеләр тудылар да менә җырларны бозып бетерделәр. Кем кызып китте әле? Үзең кызып киттең бит. Кызып киттем димимен, җырларны бозып бетердегез димен. Колагын ишетмәсләп яучы булып йөрисең, мин әйтәм. Эй, әүдәки, әүдәки, син бит жүрмәнгән аяғың белән дә яучы булып килгәнсең. Туктагыз әле, тукта, тукта, тукта. Нәрсә дидегез әле ул сез? Ни кара әле, Гөрпинә, әүдәки белән Палитти Үринәгә яучы булып килгәннәр. Ә? Әйе. Нәрсәкәй? Кемгә ул? Тупый жағыра мына. Әле сез шатан тавык белән саңгырау карга. Син тукта, тукта, Гөрпинә, тукта. Син кызма, кызма, кызма. Кызмыйм мин. Син үз йомышыңны айт. Йомыш, әле минем нишләп йөргәнемне аңламадыгызмыни? Соң аңлавын аңладык та ул. Аңласагыз шул, минем Микушымнан да яхшы җегетне эзләп-эзләп тә таба алмыйсыз. Син Уринәме әле ул? Эй, балый, балый, җәш башың белән башың эшләми. Бу бит Кәтернә, Уртәби кызы Кәтернә. Әй, шулай булды, Кәтернә булды бит әле, Кәтернә булды. Син кем булдың әле ул? Гөргөрей, Палыйты, гөргөрей. Әй, Гөргөрей, яхшы, яхшы. Алайса, мына болай итәбез. Атасы, әнкәсе каршы түгел. Кич җитү белән эш беткәч, үзе килсен дип әйтермен Гөргөрей. Үзе килсен, үзе килсен, Палыйты, үзе килсен. Шулай. Кич белән үзе килсен. Әй, аның исеме кем булды әле ул? Эй, бәшке инде, бәшке. Ана капка. ана. Жарар, жарар. Кит бар, кит, кит, саңгырау карга. Жарар, Син- жарар, шулай итәбез. Киткәнче комың гына коелмаса ярар. Гөрпинә. Хош, Палыйты, хош, хош, Палыйты, хош. Олы кешегә алай дәшү килешми. Жарамагач нигә йөрисең 200 яшеңә җиткән килеш? Тик тор, Гөрпинә. Әйт әле, Гөргөри, кайдан килгән бу олыларга каршы дәшү, ә? Кайдан килгән бу, ә? Җабалакка ни булган? Кит. Ир Кеше булгач, кеше булса аның ир. гәүдәсе дә кирәк. Белдеңме? Ярый. Нәрсә, Гөргөри? Мин дә кич килсен дип әйтимме? Әйе, әйе, әүдә кит, кич килсен. Ә, Кич килсен жағырап, кич. Ярый. Хәзер инде мине кем итеп куя өемә? Ничек килдең, шулай китәсең инде. Тик кенә тор, айгышлап бик Гөрпинәсе. Итеп куй мине өемә, Гөргөри. Бигрәк кадерле яучы булдың, а? Әүдә киттек. Бигрәк кадерле булдың. Кәтернә. Бар, теге тирес түгә торган бәләкәй арбаны алып чык әле. Ә, юк, юк, юк. Анарда утырып кайтсам, минем эчәкләрем селкенә. Күтәреп итеп куегыз мине өемә. Бигрәк кадерле булды бу. Бигрәк кадерле булды бит бу яучы, я. Күтәреп итеп куегыз Жарар, мине. әйдә, әүдә кит, мин дә утырып тора, әйдә. Миңа нәрсә дидең? Гөрпинә, Микушын иртәгә шушы вакытта кич белән үзе килсен. Ярар, Үзе. Үзе килсен. Әйе. Әйдә, әйдә китик, әйдә. Әйдә. Әйдә, утыр әүдә китә аркама. Киттек, әйдә. Таң ата микән? Тәрәзәдән тартып алды Галиябану сылуы миркәм, әллә ярата микән? Привет, Анук. Нәрсә син гел шулай кыланасың? Кыйланмыйм ич, җырлыйм ич. Җырлаганыңны ишетәм. Син нигә мине күрмисең? Мына бит, күрдем ич. Күргәч нигә исәнләшмисең? Исәнләшәсем килми. Нигә килми? Нәрсә, Урин эләкмәгәч, тагын аны кирәк булдымы? Кем әйтте аны эләкмәде дип? Эй, белмиләр дип уйлыйсыңмыни Әүдәки әбине күтәреп йөргәнен? Мин бит жюри генә. Ничек инде жюри генә? Гөргөридәй Уринәне Жагарапка бирәм дигәч тә, мин кызыңны алмыйм дип китәм дә барам. Эй, сөйләгән була бит әле ул. Ә нишләп аты монда болгаланып йөрисең? Булганасым килгәнгә. Кая барасың әле? Су буена барам. Нишлисең анда? Җегетләр тотырга барам. Нәрсә? Тотарым дисең, егетләр? Ә, егетләр. Килегез әле монда, егетләр. Мин синнән курыкмыйм, Жагарап. Миңа бәйләнсәң, Жагарап, менә таш, башыңны тишәм. Курыкмасаң кил, килегез кил, тимим. Урина янына килдегезме? Син кем янына килдең соң? Җәл рәтләп сөйләшәле, мин синең белән бит, рәтләп сөйләшәм. Мин дә Урина янына килдем. Гөргөри дә әллә нәрсәне уйлап чыгарган бит ана. Палый карчыкны син чакырган идеңме? Чакырса ни булган? Соң җәл рәтләп сөйләшәле. Мин синең белән бит рәтләп сөйләшәм. Настроениемне бозма инде. Так, нишләтергә уйлый икән безне Гөргөри дә? Менә хәзер эшебезне җыя да әйтә инде. Мин Уринәне Жагарапка бирәм дип әйтә бит инде. Сез эшлисез инде. Сез миңа үпкәләмәгез, егетләр, ярыймы? Да. Проблема туа бит инде. Туйга акча кирәк була. Егетләр, әйдә, балыкчылар бригадасы төзибез. Балыкчылар бригадасы төзеп, бер КАМАЗ балык тотсак, стерлядь дигән балык тотсак, беләсеңме күпме акча җыябыз? Стерлядь түгел, килкә дә тоттырмый анда сиңа. Нәрсә? Менә күрерсең. Балыкчылар бригадасы төзеп, моторный лодка белән җәтмә сатып алсак, җәтмәне син сатып алырсың, Микуш. Ә моторный лодканы син бәшке сатып алырсың. Ә син нәрсә сатып алырсың? Соң мин бригадир булам бит инде. Ха, акылың котма. Хулиган. Ну, хулигансың син, бәшке. Бигрәк хулигансың инде. Менә Микуш ичмаса егет. Бар, Микуш, кайт өеңә. Йөрмә шушы хулиган белән. Пистолет сатып алдым бит әле мин, егетләр. Гөпшәсенә 28 патрон сыя. Атканда бүрене бәрә дә җыга инде менә. Исәнмесез, егетләр. Привет, Уринә. Михаил, Уринә. Аромы, Уринә. Нишләп йөрисез? Ә, без су буена китеп барабыз да. Мин синең янга килдем, Уринә. Мин дә синең яныңа килдем, Уринә. Алар түгел, мин килдем синең янга, Уринә. Чык, әйдә сөйләшәбез. Әти чыгарма шул. Ничек инде? Үзе безне чакырган. Әти чакыргач, димәк, аның белән сөйләшәсез, аны көтәсез инде. Ә кая соң әле ул үзе? Әнә алгы якта чәй эчә иде, хәзер чыгыр да. Чыгып та килә инде әнә үзе. А, кияүләр. Ни хәлләрегез бар? Нәрсә дәшмисез? Армияда сезне бик начар өйрәткәннәр ахрысы, а? Без армияда генералны Здраво желаю, товарищ генерал, дип каршы ала торган идек әле. Соң син генерал түгел бит әле, Гөргөри. Соң, алай булгач, нишләп йөрисез монда? Ник чакырттың, Гөргөри дәй? Палый абыйны син җибәрдеңме? Мин. Ә, шулай булгач, рәхмәт, рәхмәт, карчык. Палый ти нәрсә диде? Кич белән Гөргөри дәйләргә барасың диде. Килдеңме? Килдем. Шулай булгач, ничек инде мин чакырткан булам? Үзең килгәнсең ич. Миңа сезнең берегез дә кирәкми. Өчегезгә дә мин кирәк. Уринә кирәк. Эй, Микуш та мондамыни? Хәзер чакырабыз Уринәне. Хәзер. Кәтернәү. Эу, Уринәгә әйт. чыкмыйм дәй. Так, егетләр. Болай булгач, хәзер репетиция ясап торабыз инде. Репетиция? Ие. Нәрсәгә ул тагын? Менә өчегезнең дә яучылары килдеме? Килде. Өчесе белән дә әйбәтләп кенә самавыр артында, җылы чәй артында йоласына туры китереп сөйләштек. Берсенә отказ сукмадым. Менә сез өчәү, минем кызым берәү генә. Хәзер ярыш була. Андый җылы юк. Ярыш нинди ярыш ул? Менә әйтеп торам бит. Өчегезгә дә мин бит бер кызны бирә алмыйм. Хәзер шул ярышта кайсыгыз җиңә, кыз да шуңа була. Андый җыла юк. Сез, Юк, андый ә җыла. син монда нишләп йөрисең? Үзем килдем. Андый җыла юк, Гөргөрәй. Сездә булмаса бездә бар. Ә сез керәшен түгелмени? Булса соң, Булгач, андый җыла юк инде. Юк андый җыла. нәрсә алда кычкырасың? Нәрсә, көрәшәсең килмимени? Микуштан куркасыңмы әллә? Ә, көрәшергәмени? Әйе. Алай булса бар, андый җыла бар, Гөргөри. Юк, андый Андый җыла җыла бар. Юк дим. Миңа ышанмыйсыз икән, ана Палый белән Әүдәкине алып килегез. Ә? Палый дисеңме? Әйе. Әүдәки дисеңме? Әйе. Ә, егетләр, яле, барыгыз әле алып килегез үзләрен. Мин алып килмим. Бәшке үзең кара. Яграп син алып киләсеңме? Киләм, Гөргөри дә, киләм. Җа. Андый җыла бар. Хәзер дә Бар, кашу. алып кил. Хәзер алып киләм. Бәшке. Оттырасың бит, оттырасың бит. Бар, алып кил, бар, алып кил, оттырасың, бар, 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 алып кил. Микуш. Киттек улым. Киттек әйдә. Мин Бармыйм, әни. Әйдә, улым, әйдә. Пәнәшегә төшермен дә, мин сиңа бер олау марҗа кыз төяп алып кайтырмын. Киттек, улым. Төя, Гөрпинә, төя. Төярмен, Гөргөри. Төя, Гөрпинә, төя. Бер олау түгел, ике олау төя. Түзеп, түзеп торам да. Җәйгәл шушыны. Түзеп, түзеп торсаң, ни дисең инде, Кәтернәттәй? Соң ни кара әле. Артыгын кыланасың. Бигрәк артыгын кыланасың. Соң артыгын кылансам ни эшлисең инде, ә? Кеше көлдереп, кеше көлдереп. Соң кеше көлсә ни дисең инде, ә? Соң Кәтернәттәй. син мине котыртма. Соң- Котыртма син мине. Соң котыртсам ни эшлисең, Кәтернәттәй? Кыз бит үзебезнеке, үзебезнеке. Соң ә аңа ни булган? Соң бер ни булмаган да инде, кара әле, утыр әле, утыр. Соң аңа ни булган? Кыз бит үзебезнеке. Кыз үзебезнеке дисеңме? Кара инде чибәрәй бит. Мин сезнең уеннарны уйнамыйм. Ә мин, кызым, әле уйнарга җыенмыйм. Әниме, мине болай иттереп киендердегез? Эй, кызым! Бу киемнәрне бер киеп кияүгә чыгасың да, мәңге бергә яшәрлек иттереп, менә апаларың кимәде. Шуңа күрә хәзер ара икесе дә атасыз бала үстерәләр. Кабатлап әйтәм, атасыз бала үстерәләр. Тагы кая алып барасың инде мине җүнсез, ә? Гөргөридәй! Менә Гөргөридәй, Әүдәки әби андый йола бар ди. Хәзер дә кажем, Гөргөридәй. Әйдә, Әүдәки әби, әйдә. Я, Гөргөридәй, кайсы белән көрәшим? Ашыкмый тор, Яграп, ашыкмый тор. Ашыкмый тор. Әле җыйналышалары бар. Әле җыйналышалары бар. Яучыладың бит инде бүген. Кемне? Син кем соң әле ул? Син бәшке бит инде, яучыладың ич инде. Кемне яучыладым? Кая алып барасың син мине? Кая алып барасың? Ана бит Гөргөридәй. Бездән генә башка башларга әйтәсезме, ә? Юк андый җыла. Микуш улым, кил әле, бас менә монда. Табарбыз җыласын. Юк андый җыла. Табарбыз. Нинди җыла сөйлисез? Андый җыла юк. Син күп сөйләмә, Гөрпинә. Так, я, ярар. Озак сүзнең кыскасы, башладык. Кайсыгыздан? Миннән инде, Гөргөридәй, миннән. Ә, яхшы. Я, егетләр, кайсыгыз миңа каршы чыга? Бәшке синме? Әйдә, урын әзерлик әле. Әйдә әле. Ягез әле. Харамлашма, ябалак. Синең белән харамлашып торам, моны бәшке. Менә, аяк салдың бит, аяк салдың. Харамлаштың бит. Ябалак. Минеке буласың, Үринә. Эй, Аллакаем. Яграп, әз генә ял итеп аласыңмы, әллә хәзер үк көрәшәсеңме Микуш белән? Хәзер үк, Гөргөридәй, хәзер үк. Микуш, син көрәшәсеңме Яграп белән? Әни, көрәшимме? Көрәш, улым, күтәреп бар шул ябалакны. Үринә, көрәшимме? Үринәне кыстырма. Катнаштырма Үринәне. Улым, Ой, давай. ой, ой, Ай, дөрес түгел, дөрес түгел, дөрес түгел. Күтәреп бәрдеме? Гөргөридәй, дөрес түгел. Улым, вот Гөргөридәй, дөрес молодец. түгел. Мин тотынып өлгермәгән, Гөргөридәй, дөрес түгел. Давай по новой, Гөргөридәй. Башка вакыт тотынып өлгерерсең, Яграп, ярыймы? Эй, харамлаштың. Яхшымы? Башка вакыт тотынып өлгерерсең. Ничә вакыт Әшке, Микуш белән ягез әле. Сезнең чират. Бәшке улым. Әйбәтләгез әле. Улым, Ковёрны. монысын да күтәреп бәр әле. Ковёрны әйбәтләгез. Давай, Микуш улым, күтәреп сал монысын да. Бәшке балам, бәшке балам, бирешмә, бәшке Микуш, Микуш, Микуш. Булды, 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 булды. Икесе дә көчле. Булды, булды, булды. Икегез дә Тор, тигез. улым, тор. Икегез дә тигез. Икегез дә тигез. Хәзер болай итәбез. Берәм-берәм җырлап күрсәтәбез. Булган андый җыла Юк, булган. андый җыла. Чык, Андый җыла улым. юк. Микош, чык әле ул. Йырлап күрсәт әле шуларга. Әле, Микош. Һөнәреңне күрсәт. Синең күлмәгең алсу дип кызарып йөримени? Яратам диеп әйтергә рөхсәтләр сорыйммени? Тауларга керде сандугач, мин аны эзлиммени? Сандугач керде күңелгә, җырламый түзиммени? Сандугач керде күңелгә, җырламый түзиммени? Молодец, Микош, молодец. Әйбәт җырлый икән, әй. Я, кайсыгыз хәзер? Мин Гөргөридә. А, о, башка улым. Я, авалгы җырларны әле кеше бар әле. Син сорама сөясеңме диеп, йөрәк һаман очрашуны көтә. Беләсең килсә минем сөюемне, күзләремә кара, шул да җитә. Беләсең килсә минем сөюемне, күзләремә кара, шул да җитә. Молодец, молодец! Батыр, батыр. О, җаграк. Я. Шаланды полные кефали. Урысча йырлый бит бу. Мой друг в Одессу приводил. И все биндюжники вставали, когда в пивную он входил. Я вам не скажу про всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожали Костю моряка. Синеет море над бульваром, каштан над городом цветет, и Константин берет гитару и тихим голосом поет. Я вам не скажу про всю Одессу, вся Одесса очень велика, но и молдаванка, и пересы обожали Костю моряка. Җабалак җырлый белми, урысчалап йырлады. Я. Ничек минем кияүләр, түтиләр? Яхшы. Бу юлы да тигезләр, а? Бу юлы да тигезләр. Так, хәзер нәрсә эшләтәбез? Һөнәр булгач, һөнәр булсын. Ярышлар өч төрле. Хәзер егетләр биеп тә күрсәтәсез. Андый Үзем, җырларны үзем биим, үзем. Эх, башка, әйдә. Биеп җибәр. Опа! Оп, Виктор! Хе-хе-хе! юҡмы, Гөрпинә? Молодец! Ах, түтиләр минең кейәүләр, шәплеләр бит, ә! Ай, шәплеләр! Ай, шәплеләр! Йә, нисек, түтиләр? Шәп, Гөргөри, шәп. Шәп, шәп. Яҡшы. Әйбәт. Тик бына беҙҙеңсә бейемәйҙәр. Беҙҙең заманда икенселәй бейей торғандар ине. Әйе, музыка. Бына шулай бейей торғандар ине беҙҙең йәш саҡта. Һөйләргә түгел, һөйләргә түгел, әйе. Мына бит, мына. Беҙгә ни ҡалған? Бер генә лә дөрөҫ бейемәйһең. Элеккенән килгән йола мына былай итеп бейейләр, мына бер генә лә дөрөҫ бейемәнең, әүҙек. Әйтермен, Гөрпинә, әйтермен. Мин әйтәм, Микошны боламыҡ тип йөрөй инем. Былай жарыйсы ғына икән. Яғрап та нисәүә. Бәшке дә әйбәт. Тағын шул бәшкене данлыйсыңмы? Бәшке әйбәт, әйбәт, бәшке балам булмалы. Мин кем үҙемә ошой, шуны данлыйм, Гөрпинә. Туҡта әле, Гөргөри. Мин әйтәм, егетләрҙе лә бейеттең, беҙҙе лә бейеттең. Беҙ һинең ҡыҙыңдың бейегәнен күрәсебеҙ килә. Беҙ бит кемде яҡшылағаныбыҙҙы күрергә тейешбеҙ. Шулай шул. Бейесен Үринәң. Бейесен. Бейетәбеҙ, әбрәк, бейетәбеҙ, Палити. Гөрпинә, бейетәбеҙ. Бейетеп күрһәт ҡыҙыңды миңә. Ҡыҙым, әйҙә, бер бейеп күрһәт әле. Бейей белмәйем. Беләсең, беләсең, бейе. Бейесен Үринәң, ҡыҙым, бейе. Бейе, беләсең. Гөргөри бейесен, ҡыҙым. Гөргөридәй, үҙем бейеп күрһәтәм. Бейе, Анук, ҡыҙым. Кызым. Хәҙер кем дә кем ҡалынны күберәк түләй, ҡыҙым да шуңа була. Ниндәй ҡалын? Әүәлгеләр йоласы. Кем уйлап чыгарган бу йоланы? Анысын әйтмәгәннәр. Акча түләп кызыңны сатып бирәсеңмени безгә? Сатып бирмим, йоласына туры китереп бирәм. Булганмы андый йола үдәки? Булган, булган андый йола, булган. Элек әле кызлар өчен сугышканнар да бугай. Булган андый йола, булган. Калыйм ала торган йола булган. Акча түләпме? Акча гына түгел, булган андый йола. Әйе. Булган андый йола. Булган, булган. Дөрес сөйли Гөргөри. Әүвәлгеләр йоласы. И күпме түләргә кушканнар инде? Күпме икәнен әйтеп калдырмаганнар Гөрпинә. Анысын үзебез әйтербез. Нишле синең бу маймулың? Эй, Гөрпинә, үзеңнеке дә әллә кем түгел инде. Гөргөри биреп сөйли ул. Сөйлә, Гөргөри, сөйлә. Нәрсә әйтсә шул була. Күпнең дә шиге була, күпнең дә Шулай. шиге була. Әйе. Күпнең дә шиге була булуын. Тик калынның хакын бүген түләсәгез 10 миллион. 10 миллион! Әстәгъфирулла, тәүбә, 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 тәүбә. Нинди лимон сөйлисез ул, нинди лимон? Миңа да Валый, тик кенә утыр, тик кенә утыр. Боларны, болар безнең башыбызга сыя торган әйберләр түгел, тик кенә тыңлап кына утыр. Әйберләрнең хаклары арткан саен, калынның да хакы артачак. Бәлки 10 миллион, 10 миллион? бәлки 20 дә миллион. 20 миллион? Нәрсә яграк, әзрәк мәллә. Аның өстәвенә миңа эше җынлы тон, Әстәгъфирулла, тәүбә, тәүбә, тәүбә. кәтернәттәңә тышы җынлы тон. Нәрсә Гөрпинә аелдыйсың, а? Булган андый йола, булган. Әле шуның өстәвенә 2 баш сыер, 1 баш тана, 8 сарык. Өстә дә Гөргөри дә, өстә. Нәрсә? Бәшке, әзрәк мәллә. Аның өстәвенә 3 көпчәкле мотоцикл. Соң закон бар бит, Гөргөри дә, закон бар, шулай ярыймыни? Мин радиодан бер үзбәк адвокатын тыңлап утырдым. Закон бар диде, алай ярамый диде. Взяточник. Ә син законга өйләнерсең, җагырап, ярыймы? Гөргөри дә, алай ярамый бит, калын алырга ярамый. Кем әйтте аны ярамый дип? Өйрәндегез, ә? Бушка кыз алып. Юк инде. Акча түләп алып карагыз. Бушка килгән әйберне чыгарып ташлаганы бер ни дә тормый. 5 көн тотасыз да чыгарып чүпкә очырган кебек очырасыз. Юк, моны әле акча түләп алып карагыз. Нәрсә син, Микош, дәшмисең? Ник дәшсен? Дәшерлек иттеңмени? Син әйткән акчага бәнәшегә төшәм дә аңлавы белән кызлар төяп алып кайтам улыма. Киттек, Микош улым. Алып кайт, Гөрпинә, алып кайт, әле алып кайтмадыңмыни? Мин риза, Гөргөри дә. Нәрсәгә риза? Микош! Калын түләргә. Син, Микош, уйла. Ярыймы? Уйла. Син уйлагач килерсең, ярыймы? Җә, җегетләр, нәрсә? Җегетләр, уйлагыз, киңәшләшегез, сөйләшегез. Миңа уйлагач, иртәгә шушы вакытта килеп әйтерсез. Ярыймы? Уйлагач килерсез. Бик кыйбат кызың. Ай, вай, вай, вай. Минем кызым бик кыйммәт. Тик бер тиен дә төшмим, минем кызым берәү генә. Уйлагач килерсез, ярыймы? Җә. Без дә кәтернә керик, ял итик. Керик, әй, керик. Бар, керик, ял итик. Уйлашсыннар. Сөйләшсеннәр. Сөйләшсеннәр. Ие. Һа. Мин сине барыбер үземә каратам. Мин сине яратам, яратам, яратам. Мин сине барыбер үземә каратам. Привет, Ануш. Нәрсә, тагын мине күрмисеңме? Тагын мине ишетмисеңме? Ә син мине күрәсеңме соң? Күрәм. Син күргәч, шул җиткән. Шаярма инде. Киләр мондарак, Анук. Юк инде, җаграп. Нәрсә, Уринә бик кыйбат булгач, арзан әнүк ягына килдеңме? Эй, бик ачуны китерсәләр, аңа өйләнмәм дә әле. Тотармын да сиңа өйләнермен. Мин сине ярата башладым әле, Анук. Рәхмәт инде. Нәрсә йөрисең син монда булгаланып? Булганасым килгәнгә? Нишлибез? Мондарак кил әле, шаярма инде. Юк, Җаграп. Бер үпкән өчен 1 миллион. 2 үпкән өчен өстәвенә 2 сыер. Үтерәсең инде син. Эй, Җаграп, үләр көннәрең алда әле синең. Ана тәрәзәдән катының карап тора бит. Эй, бик ачулы китерсәләр аңа өйләнмәм. Әле тотармын да сиңа өйләнермен. Ә мин чыкмасам? Син чыгарсың, кил әле монда. Юк инде, Җаграп. Үбәсең килсә, мине мына шушында үп. Ничек инде, ә? Үренә карап торса? Торса тора инде. Әллә үпмәс дип куркасыңмы? Куркмыйм. Тукта әле, кая чаптың? Привет, бәшке. Я, алып килдем инде калым. Син алып килдеңме соң? Я инде яшергән булма инде. Мына бит монысы да килгән. Мына монарда инде байлык. Әнием кайда, Микуш? Бәйләнмә, Җаграп. Бәйләнмә. Таш белән башыңны тишәм хәзер. Тишеп кара. Тишәм башыңны. Жыктым дигәч тә, мин бит яңгырыш кына җыгылдым, тотынып өлгермәгән идем. Бәйләнмә, Әйдә яңадан Җаграп. көрәшәбез. Әйдә яңадан. Әйдә яңадан көрәшәбез. Җегетләр. Я. Я, Җаграп. Нәрсә? Алып килдегезме калын? Я, Җаграп, нәрсә? Мин болай уйладым, Григорий, Григорийдәй. Син Уринаны көтәргә биреп тор миңа. Көтәргә? Ничек көтәргә? Үтешкә, бурычка. Мин балыкчылар бригадасы төзим. 10 миллион сумлык балык тотачакбыз. Мына шунда байып киткәч җайлап түләрмен. Син Җаграп, балыгын тотып саткач, акчаң җыелгач килерсең, жарыймы? Ну, анысын үзең кара инде, Григорийдәй. Уринаны бәхетсез итәсең килсә. Урина бит бер кешене дә яратмый, боларны яратмый. Ә мине үлеп ярата. Яратмыйм, яратмыйм, яратмыйм. Яратмай да, яратма. 10 миллион акчам булса да мин өйләнеп тормас идем. Ана бәшке өйләнсен, акча түләп. Яхшы. Бәшке, я, син нәрсә? Син Григорийдәй чынлапмы? Чынлап, бәшке, чынлап. Калын алып килсәм, Урина үзе теләп миңа кияүгә чыгамы? Чыга, чыга бәшке. Үз теле белән әйтсен Григорийдәй. Нәрсә дип әйтсен? Әгәр әти сораган калынны бәшкә алып килеп бирсә, үзем теләп кияүгә чыгам дисен. Урина! Кәтернә! Ишетәме? Нәрсә әйтте тагы? Ана әйт әле, бәшке калынны түләсә, үзем чыгам кияүгә дип әйтсен. Кызым. Чыкмыйм. Хафаланма, бәшке, хафаланма. Чыгарам мин аны, чыгарам. Чыкмыйм. Юк инде, Григорийдәй. Бәшке, уйла, уйла. Шул хәтле акча түләп, яратмаган хатын алып буламыни? Уйла, бәшке. Дөрес, бәшке, әйдә киттек, Уйла. әйдә. Пәнәшегә барабыз да, үзебезгә ошаганны сайлап алабыз. Сез җегетләр между прочим. түгелсез икән, җегетләр түгелсез икән сез. Микуш, син нәрсә уйладың инде, ә? Мин риза, Григорийдәй. Нәрсәгә риза? Калын түләргә. Акчаң шулай күпмени? Юк, мин эшләрмен. Көне-төне эшләрмен, Григорийдәй. Тик Урина көтсен генә, бер ике-өч ел. Урина, ишетәсеңме? Ишетә, ишетә. Нәрсә ди? Көтмим ди. Көтмәсен, Григорийдәй, мин барыбер калынны алып киләм. Алып киләм дә сиңа бирәм калынны. Григорийдәй. Син Уринаны шулай бик яратасыңмыни? Яратам, Григорийдәй. Чынлап яратасыңмыни? Чынлап яратам, Григорий. Нык яратасыңмыни? Нык яратам. Чынлап ныклап яратасыңмыни? Яратам, Григорийдәй. Кәтернәү! Әү! Алып чык Уринаны. Әйдә, балам, әйдә. Алып чык. Эй, кызым, кил әле. Микош, бер кулыңны. Молодец, мә. Кыз, синеке. Әти, кулымы юк бит. Эй, кызым, кызым. Кәтернәттәсенә бер чәчәкле яулык алып бирсә, шул җиткән. Урина, Яратам бит сине. Беләм ич инде. Ә син теге юлы Жагратны чынлап жыктыңмы ул? Мин синең өчен Үринә, бию пәриен дә җыгарга риза. Мактанма инде. Менә күрерсең, Үринә. Яратырсың әле син мине. Ә мин сиңа яратмыйм дигәнем юк. Юк шул, Үринә. Юк.